פיין, מען גייט אנהייבן דף מ ח עמוד ב' אין מנחות, נישט זיך בעצם, מען דארף מורא'דיג שטארק דאנקן דעם אייבערשטן, הרב את ריבנו אדון את דיננו הנוקם את נקמתינו ומשלם גמולך על עון נפשינו, און די אייבערשטער גיבט א הבטחה מקללך ארור, ס'איז נישט נאר דא מענטשן וואס האבן ממש געגאסן אידיש בלוט, יא דורך דורך אזויפיל אנדערע, ס'איז נישט נארמאל וויפיל טויזענטער אידן זענען געהארגעט געווארן דורך די שונאי ישראל, פאר דעם דארף מען דאנקן, אבער ס'איז אויך דא א עלעמענט פון מקללך ארור, ער שרייט, ער שרייט death to Israel, ער שעלט דאס, פיין, דו שעלטסט, איז מקללך ארור, מען דארף דאנקן פאר דעם אז מען איז זוכה צו זען א נקמה, עס איז ממש די ענין אז בשעת מעשה וואס אידן האבן אידן האבן געשטאנען געזאגט זכור תמחה זכר עמלק תחת השמים לא תשכח, בשעת וואס טויזענטער טויזענטער אידן האבן געקלאפט מיט די פיס זענען איז יא מען טאר די זאכן מען טאר נישט מען טאר עס נישט אנקוקן אלס נייעס, מען דארף עס אנקוקן אלס א המשך פון די מעשה פון די מגילה, און דאס איז א מורא'דיגע זאך, די אייבערשטער העלפן מען זאל זוכה זיין אז כי מחה אמחה את זכר עמלק, יד על כס י, מלחמה לה' עמלק מדור דור. זאגט די הייליגע גמרא, כי אתא רב יצחק, תנא, כבשי עצרת ששחטן שלא כמצוותן. so, אונזער נושא דא איז די כבשי עצרת, און מ'האט שוין גערעדט וועגן וועגן די נעכטן איז די נושא געווען פון די זיקה, ווען ס'שאפט זיך די זיקה פון די לחם אין די כבשים, און וואס געשעהט אויב די שחיטה איז כמצוותו און די זריקה שלא כמצוותו, און דאס האבן מיר געזעהן, און זעמיר ווייטער ממשיך בעצם אין די נושא פון די כבשי עצרת, די שאלה איז איז אזוי, כבשי עצרת איז שחטן שלא כמצוותו, פסולים ותעבור צורתן ויצא לבית השריפה. so, די כבשי עצרת מען האט געשחטן שלא כמצוותו, וואס מיינט שלא כמצוותו? זאגט זאגט רשי שלא לשמה, און וואס איז די הלכה? פסולים. ותעבור צורתו. okay. ויצא לבית השריפה, איז ווארט מען ביז ס'ווערט ביז ס'ווערט ביז ס'ווערט לינה, וואס דעמאלטס איז עס דעמאלטס ביז ס'ווערט נותר, ווען ס'ווערט נותר פארברענט מען עס, דאס מיינט תעבור צורתו. תעבור צורתו מיינט מ'ווארט ביז ס'ווערט נותר און נאכדעם יצא לבית השריפה, וועגן אין שורפין קדשים ווילאנג ס'ווערט נישט ווילאנג ס'ווערט נישט נותר. אמר ר' נחמן, האט ר' נחמן געזאגט פאר ר' יצחק, מר דמקש דילך חטאת תנא פסילה, דו שטעלסט עס צו צו חטאת, און חטאת ווייסט מען די הלכה איז שלא לשמה איז פסול, איז דו אז דו זאגסט אז די כבשי עצרת זיי זענען שלמי ציבור, דו שטעלסט עס צו צו חטאת, און וועגן דעם זאגסטו אז ס'איז פסולים. אבער תנא דבי לוי דגמר שלמי חובה משלמי נדבה, תנא כשרה. אבער אין לוי האט געזאגט א ברייתא אז ס'איז כשר, די תנא לוי איז ושאר שלמי נזיר ששחטן שלא כמצותם נאכלין ליום ולילה ואין טעונין לא לחם ולא זרוע, איז לוי זאגט אז לוי זאגט אז שאר שלמי נזיר, און מ'רעדט דארט פון די קרבנות פון א נזיר, און ער זאגט אז די שאר שלמי נזיר וואס מ'האט געשחט'ן שלא כמצוותו איז דאס א שלמי חובה, איז בעצם איז דא דא שלמי חובה, פשט אזוי, שלמי נדבה לית מאן דפליג, שחטן שלא כמצוותן איז כשר ולא עולה בעלמא שם חובה. די שאלה איז וואס איז מיט שלמי חובה? למשל די שלמים פון א נזיר, למשל די שלמי עצרת, זיי זענען שלמי חובה, איז לוי זאגט אז ס'איז כשרים, און רבי יצחק זאגט אז ס'איז פסולים. מיתיבי. אשם בן שתי בן שנה, איינער האט געמאכט א נדר, א נדבה, ער גייט ברענגען א אשם בן שנה, און ער האט געברענגט א בן, מיר איז נישט אזוי, ס'איז נישט בא בנדר ונדבה, איינער וואס האט א חיוב צו ברענגען א אשם בן שנה, והביא בן שתיים, אדער האט א חיוב צו ברענגען בן שתיים והביא בן שנה, איז די הלכה איז היות דער קרבן נישט די ריכטיגע עידזש, איז עס שלא כמצוותו, איז עס פסולה מיט אבות רז י בית השריפה. דאס איז ביי אשם. אבל עולת נזיר ועולת יולדת ועולת מצורע שהיו בני שתי שנים ושחטם כשרים, בעצם זיי זענען נישט די ריכטיגע עידזש, איז איז דא אזוי, איז דא אזא מעשה, הער, ס'איז דא קרבנות, יעדע קרבן האט זיך זיין age bracket, אויב דו האסט געברענגט א אשם, וואס א אשם איז בא בנדר ונדבה אדער נישט? וואס זאגט די עולם? א אשם איז בא בנדר ונדבה? זיכער נישט, א אשם איז נישט בא בנדר ונדבה, א אשם איז דא א חיוב, ס'איז א פאר אן עבירה, איז א אשם וואס איז נישט בא בנדר ונדבה, איז די הלכה איז אויב דו האסט געברענגט די wrong age, פסולים, א עולה וואס דו האסט א עולת חובה, ווייל דו ביסט א יולדת אדער ביסט א נזיר און דו האסט געברענגט א עולה פון די wrong age איז די הלכה ס'איז כשר, פארוואס? ווייל אנשטאטס ברענגען א עולת נזיר לשמה גיימיר ברענגען שלא לשמה און דעמאלטס איז עס א כשר'ע עולה. right? ווייל ס'איז בא בנדר ונדבה. so איך קען אייביג עס אינזין האבן שלא לשמה און און דעמאלטס איז און דעמאלטס זיך ברענגן איז ס'איז כשרים. ס'איז לא ממש חובה, יעצט אינו לא ממש חובה. ווייל די שנה קען קיינמאל נישט זיין עולה לחובה פאר שתי שנים. אבער ס'איז דא דא א מורא'דיגע difference אין עפעס וואס איז בא בנדר ונדבה עפעס איז נישט בא בנדר ונדבה. ווייל עפעס איז נישט בא בנדר ונדבה איז די wrong age אין מה לעשות, ס'איז garbage. אבער עפעס איז בא בנדר ונדבה איז אפילו ס'איז די wrong age וועט עס זיין כשר פאר זיך, און יענעמ'ס נדר וועט ער מקיים זיין. איז דאס שטייט אז עולת נזיר ועולת יולדת מצורע שהיו בני שתי שנים ושחטן כשרים כללו של דבר. כל הכשר בעולת נדבה כשר בעולת חובה כשר בעולת חובה וכל הפסול בחטאת פסול באשם חוץ משלא לשמו. און יעדע זאך וואס איז פסול בחטאת איז פסול באשם. חוץ משלא לשמו וואס דאס איז א פסול וואס איז נאר דא ביי חטאת און נישט ביי אשם. okay? למעשה זאגט די גמרא אז לכאורה דא איז דא א ראיה צו וועם? דא איז דא א ראיה צו לוי קעגן רבי יצחק, פארוואס? ווייל לוי האט געזאגט אז יעדע זאך וואס איז בא בנדר ונדבה איז, וואס האט לוי געזאגט? I'm sorry, לוי האט געזאגט אז שלמי נזיר אדער שלמי, און פון דעם קומט אויס לכאורה אויך אז שלמי עצרת, וואס זיי זענען שלמי חובה. אז א שלמי חובה שלא כמצוותן האט לוי געזאגט איז כשר. לכאורה האט ער א געוואלדיגע ראיה פון די ברייתא, ווייל די ברייתא זאגט אויך אז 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 א עולת חובה וואס האט מען געטון שלא כמצוותו איז כשר ווייל ס'ווערט ס'איז identified יעצט אלס א נדבה, און נאכדעם מען ברענגט א צווייטע פאר די חובה. איז אויב אזוי איז למעשה דאס איז קעגן רבי יצחק, ווייל רבי יצחק האט געזאגט אז שלמי חובה שלא כמצוותן איז פסול, און דא שטייט אז א עולת חובה שלא כמצוותו איז כשר. ברוך אתה אדוני עולם מלך המשחק למדר'. זאגט די גמרא, זאגט מיר נישט כח, אז מען ברענגט א ברייתא, האי תנא תנא דבי לוי, די ברייתא נאכאמאל, ס'איז דא צוויי ברייתות, רבי יצחק האט זיך זיין ברייתות, לוי האט זיך זיינע ברייתות, און ממילא איז בסדר, ס'איז דא, ס'איז א מחלוקת תנאים. תא שמע, תנא לוי, אה, so דאס איז לוי'ס ברייתא, דאס האבן מיר געזען פריער, אשם נזיר ואשם מצורע ששחטן שלא לשמן, אה, דאס איז אשם נזיר ואשם מצורע, דאס איז א אשם וואס איז נישט בא בנדר ונדבה, און מ'האט זיך געשחטן שלא לשמן איז כשר, okay דאס איז פשוט, אזוי ווי די ערשטע משנה זאכן, ולא ביים שם חובה. שחטן מחוסר זמן בבעלים או שהיו בני שתי שנים ושחטן פסולים. okay, וואס איז אויב ס'איז דא א מחוסר זמן? פשט ס'איז א מחוסר זמן אין די בעלים, יא די בעלים זענען נאכנישט אנגעקומען צו די דרייסיגסטע טאג לאמיר זאגן, אדער ס'איז בני שתי שנים, פשט ס'איז over age, איז פסולים, okay דאס איז beautiful. דאס שטימט גראדע, דאס איז consistent מיט וואס מיר זעען ביז יעצט, אבער דאס איז א אשם, א אשם איז נישט בא בנדר ונדבה, און ממילא אויב ס'איז over age איז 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 פסול. זאג מיר ואם איתא, אויב ס'איז אמת אז דו האלטסט אז שלא כמצוותן איז כשר, ליגמר משלמים. זאלסטו ארויסלערנען אז א אשם בן שתי שנים זאל זיין כשר אזוי ווי א שלמים בן שתי שנים איז כשר. זאג מיר איך ווייס נישט דו ווילסט שלמים משלמים גמר אשם אשם משלמים לא גמר. א שלמים פון שלמים קען איך ארויסלערנען וועגן א שלמים וואס באלאנגט צו זיין א יאר און נאך געברענגט א שלמים בן שתי שנים דאס קען איך זאגן א שלמים משלמים גמר און ממילא וועט עס זיין כשר אבער שלמים אשם משלמים לא גמר. זאגט די גמרא אי אי גמר שלמים משלמים ליגמר נמי אשם מאשם. זאגט די גמרא, אויב דו גייסט ארויסלערנען איין שלמים פון א צווייטע שלמים, איז no problem, איז דעמאלטס לערן ארויס אשם פון אשם, ווייל ס'איז דאך דא אשמות וואס זיי זענען בן שתי שנים אויך, איז ווען איך ברענג א אשם וואס איך וואלט ווען געדארפט ברענגען בן שנה, האב איך געברענגט בן שתי שנים וואס דעמאלטס איז די הלכה איז אז ס'איז פסול, איך פארשטיי נישט, פארוואס נאר שלמים לערנסטו ארויס פון שלמים? פארוואס א שלמים פון איין יאר קענסטו ארויסלערנען פון א שלמים פון צוויי יאר און דאס כשר'ן די שלמים פון צוויי יאר ווען שלא כמצוותו, פונקט אזוי זאלסטו ארויסלערנען אשם מאשם. און היות ס'איז דא אשמים וואס זענען בן שתי שנים, איז ווען איך האב יעצט געברענגט א אשם בן שתי שנים ווען איך וואלט ווען געדארפט ברענגען אשם בן שנה אחת, איז די הלכה אז ס'איז פסול, עס דארף זיין כשר. זאגט די גמרא, אי גמר שלמים משלמים ליגמר אשם מאשם אשם נזיר אשם מצורע אשם גזל אשם מעילות, או אשם גזל אשם מעילות אשם נזיר אשם מצורע. אמר רבי שמעון בר אשי, ניין. דנין דבר שלא בהכשרו מדבר שלא בהכשרו, ואין דנין דבר שלא בהכשרו מדבר בהכשרו. זאגט די גמרא, דאס טוט מען נישט. פארוואס? ווייל ווייל ווען איך לערן ארויס א שלמים פון א צווייטע שלמים, וואס איך לערן וואס איך לערן ארויס איז אזוי, אז איך לערן ארויס א שלמים, א שלמי עצרת וואס איז over age, וויאזוי ווייס איך ס'איז כשר? פון ווי לערן איך עס ארויס? איך לערן עס ארויס פון א שלמים וואס האט א אנדערע פסול. יא, פשט אזוי, א שלמים וואס האט א פסול שלא לשמה, וואס איז די הלכה? אז ס'איז כשר ולא לבעלים שם חובה, איז אויב אזוי א שלמי עצרת וואס האט זיך זיין פראבלעם לערן איך ארויס די שלמים פון יענע שלמים, מיר איך לערן ארויס א פראבלעמאטישע שלמים, וואס איז די הלכה ביי פראבלעמאטישע שלמים, איז עס כשר אדער נישט? די הלכה איז אז איך לערן עס ארויס פון אנדערע פראבלעמען וואס אנדערע שלמים'ס האבן, וואס אויב יענע שלמים האט א פראבלעם וואס האט די wrong age אדער ס'איז שלא לשמה די הלכה איז אז ס'איז כשר, איז דא נדבה שלא בהכשרה ונדבה שלא בהכשרה. אבער דו קענסט קיינמאל נישט ארויסלערנען א אשם שלא בהכשרה מאשם בהכשרה, דאס מאכט נישט קיין sense אפילו. יא, meaning איך קען נישט ארויסלערנען א אשם וואס איז א פראבלעם, פשט איז אזוי, די תורה זאגט ברענג א אשם וואס איז א יאר אלט, איך האב געברענגט א אשם וואס איז צוויי יאר אלט. זאגט די גמרא איך האב א מורא'דיגע פאטענט, לערן ארויס די פראבלעמאטישע שלמים אז דו קענסט ברענגען א שלמים פון צוויי יאר אלט, פארוואס? ווייל ס'איז דא אנדערע שלמים וואס מוז זיין נאר צוויי יאר אלט און יענץ איז כשר. די שלמים איז נאר כשר איין יאר אלט, די שלמים איז נאר כשר צוויי יאר אלט, ווי קענסטו ארויסלערנען דאס פון יענץ? מה שאין כן, ארויסלערנען א פראבלעם פון א פראבלעם, אה, איז beautiful, פשט אזוי, איך האב היינט א פראבלעם, ווי אזוי, וואס איז די הלכה אין אנדערע שלמים'ס וואס זענען פראבלעמאטיש, so פראבלעמאטישע שלמים זענען כשר, קען איך ארויסלערנען אז דער פראבלעם איז אויך כשר. דאס מיינט דנין דבר שלא בהכשרו מדבר שלא בהכשרו, ואין דנין דבר שלא בהכשרו מדבר בהכשרו. און ממילא גייט די הלכה אייביג זיין אז שלמים'ס וואס האבן problems גייען זיין כשר, און א אשם וואס גייט האבן א פראבלעם גייט אייביג זיין פסול. זאגט מיר רבי לוי, ס'איז נישט דא די הלכה אז דנין דבר שלא בהכשרו מדבר בהכשרו? והתניא, מנין ליוצא שעמלו לא ירד? וויאזוי ווייסטו אז עס איז עפעס וואס איז יוצא אז עמלו לא ירד? יא, so איינע פון די פסולים איז יוצא, אז כ'האב א שטיקל פלייש וואס אימורים וואס ער איז ארויס פון די עזרה, ער איז ארויס פון די עזרה די הלכה ווערט עס פסול, מ'טאר עס שוין נישט מקריב זיין. יעצט אם עלה לא תרד, מנין? זאגט די גמרא, שהרי יוצא כשר בבמה, ווייל ביי א במה איז עס כשר, ווייל ס'איז נישט דא די קאנצעפט פון יוצא בכלל, און אויב ביי א במה איז כשר אימורים אפילו ס'איז יוצא, איז אויב אזוי אין די עזרה אויך. איי פרעגט די גמרא, דו ביסט דנין דבר שלא בהכשרו מדבר בהכשרו, ווייל ביי א במה איז עס לכתחילה כשר, און ביי די עזרה איז עס דבר שלא בהכשרו, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, תנא, אזוי איז תורת העולה רבי סמך ליה, מען לערנט נישט ארויס פון די במה, במה איז א שיינע cute צושטעל, אבער בעצם לערנט זיך ארויס פון א פסוק זאת תורת העולה אז כיוון שעלה לא ירד, עס האט גארנישט צו טון מיט יוצא, און ממילא איז לעולם איז די כלל וואס אונז האבן געזאגט א מינוט צוריק stand, אז אין דנין דבר שלא בהכשרו מדבר בהכשרו. Beautiful. תנא רבה בר חנא קמיה דרב, כבשי עצרת שוחטין לשם אילים. So, אונז האבן שוין געזען אין די לעצטע פאר טעג, אז צוזאמען מיט די שתי לחם האט מען געברענגט שני כבשים. יעצט די שני כבשים זענען געווען אזיקה connected, שלמי ציבור, פיין. חוץ פון דעם האט מען געברענגט פרים אילים און כבשים. קרבנות עולה, נישט שלמים'ס, עולות. יא? פרים אילים און כבשים. וויפיל? צוזאמען מיט די דאס איז איין פר צוויי אילים און זיבן כבשים. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. איין מינוט. איך רעד פון ויקרא. יעצט רעדן מיר פון ויקרא. צוויי פרים, איין איל און זיבן כבשים. יא? So, צוויי, נאכאמאל וויפיל? צוויי פרים, איין איל און זיבן כבשים. ניין, איך האב געמאכט א mistake, ביסט גערעכט. I'm sorry. איין פר, צוויי אילים און זיבן כבשים. I'm sorry, I'm sorry. ביסט געווען גערעכט. יא. יא, so ויקרא איז א אנדערע קרבן. אונז רעדן מיר יעצט פון וואס קומט צוזאמען מיט די שתי הלחם. יא? So, האט מען געברענגט צוויי שלמים'ס און א bunch פון עולות. איין פר, צוויי אילים און זיבן כבשים. יעצט, וואס איז אויב מ'האט גע'שחט'ן, לאמיר זען אינעווייניג, כבשי עצרת ששחטן לשם אילים, אז די כבשים וואס זענען שלמים'ס האט מען גע'שחט'ן לשם אילים. יעצט האט מען זיי גע'שחט'ן לשם עולה. זאגט די גמרא כשרים ולא לבעלים שם חובה. אמר רב, עלי ועלי, ס'איז יא עלי לשם חובה, וויאזוי זאגסטו לא עלה לשם חובה? עלי. אמר רב חסדא, מסתברא מילתא דרב, בקסבר אילים, ושחטן לשם כבשים, שהרי כבשים לשם כבשים נשחטו, אבל קסבר אילים ושחטן לשם אילים, לא. ווייל עקירה בטעות הוה עקירה. שאלה איז אזוי, וואס האט ער געמיינט די כהן? זאגט, ווער איז די ערשטע אמורא דא? רב חסדא. אזוי, די די כהן שעכט די כבשים, ביי אים אין קאפ, for some reason, יעצט מ'דארף פארשטיין, כבשים און אילים זענען די זעלבע animal, נאר א יאר עלטער, צוויי יאר עלטער, צוויי יאר עלטער. יא? so, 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 ניין א יאר עלטער. so, so, יעצט איז, so, דאס איז, יעצט פארשטייט זיך כהנים האבן געקענט די דאס, אבער ס'איז within די area of margin of error. so יעצט איז אזוי, so דער כהן שעכט די כבשים, און ער איז under די impression אז ס'איז אילים, און ער האט אינזין לשם, לשם כבשים. הער, דעמאלטס איז עס כשר. ווען זאגט רב עלי לשם חובה? ווען ער שעכט כבשים און האט אינזין לשם כבשים. נאר ער איז under די impression אז ס'איז אילים. פארוואס טראכט ער כבשים? כנראה ווייל ער ווייסט ער דארף יעצט ברענגען כבשים. און by the way ס'איז טאקע כבשים, יא. so ער ער ווייסט אז מ'האט אים געשיקט גיין ברענגען כבשים, ער האט געברענגט כבשים. יעצט ער געמיינט אוי כ'האב געברענגט דא אילים, okay כ'גיי שעכטן לשם כבשים. איז למעשה. יעצט למעשה וואס איז געשען? זאגט רב אז אפילו אין קאפ האט ער געמיינט אז ער שעכט שלא לשמה, איז נאך אלץ איז עס כשר. אבער ווען ער וואלט, ווייל ווייל פארוואס? ווייל ווען ער וואלט ווען אינזין געהאט לשם אילים, וואלט די הלכה געווען אז עס וואלט געווען, עס וואלט נישט גוט געווען. ווייל עקירה בטעות איז א עקירה. meaning ווען ער וואלט ווען אינזין געהאט לשם אילים. ס'איז כבשים. יא. יא. נאכאמאל, so ער, דאס איז, לאמיר אריינגיין ביי אים אין קאפ. ער שעכט עס לשם. so ער שעכט עס לשם אילים. ער שעכט עס לשם אילים, אבער מיט א מחשבה. וואס? קסבר אילים ושחטן לשם כבשים. יא. יא. so לאמיר זען אינעווייניג א מינוט, גיב מיך א second. לאמיר זען די גאנצע מחלוקת, נאכדעם וועלן מיר פארשטיין בעסער. רבה אמר עקירה בטעות לא הוה עקירה. so, דא דא א שאלה אזוי, וואס איז אויב, וואס איז אויב ער, וואס איז אויב ער שעכט כבשים לשם אילים, ווייל ער מיינט, וואס איז אויב ער שעכט כבשים לשם אילים, ווייל ער מיינט אז ס'איז אילים? דא דא מחלוקת. דאס איז די נקודת המחלוקת צווישן רבה און רב חסדא, וואס רב האלט אין אזא case. okay, לאמיר עס fine tune ען. עס איז כבשים. יא, לאמיר לאמיר בעצם פארשטיין וואס דאס איז. ער שעכט כבשים. ער מיינט אז ס'איז אילים. יעצט, אויב שעכט ער עס לשם אילים, ווייל ער איז under impression אז ס'איז אילים. אבער ווען ער וואלט ווען געוואוסט אז ס'איז כבשים וואלט ער נישט געשאכטן לשם כבשים. קומט דאך אויס אז ס'איז עקירה בטעות. דאס וואס הייסט עקירה בטעות? זיין מחשבה איז געבויט אויף א טעות, ער קומט דא נישט להכעיס מיט א מחשבה שלא לשמה. ער קומט דא מיט די impression אז ס'איז טאקע אילים, און וועגן דעם האט ער מחשבת אילים. אבער ווען ער וואלט ווען געוואוסט אז ס'איז כבשים אוודאי. פשט אזוי, די שאלה איז, ווען איך שעכט עפעס שלא לשמה, דארף איך דא אויפטון אן עקירה? ווען איך האב דא כבשים, איז דארף איך אז מיין מחשבה זאל זיין, איך ווייס אז ס'איז כבשים, און איך וויל עס דווקא שעכטן לשם אילים, דאס איז א case פון שלא לשמה. אבער אויב איך טראכט צו אילים ווייל איך בין תמימות'דיג און איך מיין צו אילים, אבער איך זוך נישט דא עוקר צו זיין די כבשים פון זיין חזקת כבשים, איז עקירה בטעות, איז עס גוט אדער ניין? אדער סוף כל סוף אויב דו שעכסט אילים לשם אילים, I'm sorry, אויב דו שעכסט anything לשם אילים, איז עס שלא לשמה. דאס איז מחלוקת, רב חיסדא זאגט אז עקירה בטעות הוה עקירה, אפילו עס איז א טעות, און ממילא מוז זיין אז די איינציגסטע וועג ווי רב האט געקענט זאגן אז ווען איינער שעכט כבשים לשם אילים אז ס'איז כשר, אז ס'איז נישט לשם אילים, ס'איז לשם כבשים נאר כזב לשם אילים. אבער רבה זאגט ניין, עקירה בטעות לא הוה עקירה, און וועגן דעם אפילו ווען ער האלט די מעסער און ער זאגט הריני שוחט לשם אילים, און די הלכה איז אז ס'איז כשר כבשים ועלו לבעלים שם חובה. פארוואס? ווייל עקירה בטעות לא הוה עקירה. זאגט רבה אז איך האב יעצט געזאגט עקירה בטעות לא הוה עקירה, און מוזינן אשמעתן, איך גיי פרעגן אויף זיך אליינס, אז די כהנים שפיגלו במקדש, כהנים וואס האבן מפגל געווען איינעמס קרבן, איז אויב עס איז געווען במזיד חייבין דארפן זיי צאלן פאר יענעם ווייל זיי האבן יא זיי האבן מזיק געווען יענעמס געלט. עס שטייט אז נאר במזיד זענען חייב און נאר שוגגין פטורים, אבער אויב זיי זענען געווען בשוגג זענען זיי פטור וצאלן ותנא עלה פיגולן פיגול. איז א כהן וואס האט מפגל געווען בשוגג, און די הלכה איז ער איז פטור, אבער למעשה די הלכה איז ער איז פטור אבער עס איז פיגול. יעצט, איך פארשטיי נישט ווי עס איז פיגול. קומט דאך אויס אז אפילו עס איז בשוגג, לאמיר זען, היכי דמי. אילימא דידע דחטאת הוא וקא מחשב ליה לשם שלמים. איך פארשטיי נישט, אויב עס איז א חטאת, און ער האט געטראכט אז עס איז א שלמים, און ממילא איז עס פיגול ווייל א שלמים קען מען עסן לשניים ולילה אחד. איז זיי שוגגין? מזיד נאר. דאס הייסט ער ווייסט א חטאת, נישט לשם שלמים. דאס איז א מזיד. אלא לאו דכתובה שלמים היא, וקא מחשב לה לשם שלמים. so דער כהן מיינט אז דאס איז א שלמים, און ער שעכט עס לשם שלמים. דאס איז א פיגול בשוגג. ס'איז עקירה בטעות. און וואס איז די הלכה? אז ס'ווערט פיגול. פשט איז עקירה בטעות הוה עקירה. ווייל ער שעכט א שלמים לשם שלמים. און ממילא איז עס עקירה בטעות הוה עקירה, נישט ווי איך האב געזאגט. אמר ליה אביי, לעולם נישט שווער אויפן רעבן, פארוואס? פארוואס? לעולם דידע דחטאת הוא קא מחשב ליה לשם שלמים, און וואס איז די שוגג? באומר מותר, ער האלט אז ס'איז מותר, פשט איז אזוי, לעולם איז געווען עקירה במזיד, ס'איז נישט געווען קיין עקירה בטעות, ס'איז געווען עקירה להדיא, בדעת, נאר וואס איי ווי די שוגג? די שוגג איז געמיינט מ'מעג. וואס איז ר' זיירא? נאך א קשיא ווי איך זעה אז עקירה בטעות לא הוה עקירה. I'm sorry, הוה עקירה. ר' שמעון אומר כל מנחות שנקמצו שלא לשמן כשרות ועלו לבעלים שם חובה. אז ס'איז דאך דא א מחלוקת די ערשטע משנה אין מנחות. אויב ס'איז דא א מושג פון שלא לשמה ביי מנחות. רבי שמעון זאגט אז נישט, ווייל מעשהו מוכיחין. מחמת לשם מרחשת, למעשה אנדערע consistency, ס'איז אנדערע טייג, ס'איז אנדערע זאך. ממילא איז איז עס איז עס נישט דא קיין פראבלעם פון שלא לשמה. שאין מוכרח לומר לזבחים שהקומץ מחמת לשם מרחשת מעשהו מוכיחין אלא שהיא מחמת חריבה לשם בלילה מעשהו מוכיחין אלא שהיא חריבה. אבל זבחים אינן כן, שחיטה אחת לכולם אחת לכולם זריעה אחת לכולם. okay, איז דא דא א חילוק צווישן א שלא לשמה ביי א מנחה און שלא לשמה ביי א קרבן. ווי מיר לאמיר דאס פארשטיין. היכי דמי, וואס איז דא געשען? אילימא דידע דמחבת הוא וקא קמיץ ליה לשם מרחשת. ער האט געוואוסט אז ס'איז א מחבת, און ער האט געמאכט קמיצה לשם מרחשת. זאגט די גמרא דעמאלטס אין אזא case כמעשהו מוכיחין מאי הוי הא מעיקרא קלא. איז אפילו מעשהו מוכיחין סוף כל סוף, ער אפילו אויב ווייסט ער וואס ער טוט, יא, ער זעט דא א מחבת, ער מאכט קמיצה לשם מרחשת און ער זאגט הריני קומץ לשם מנחת מרחשת, און ער זאגט להדיא איך ווייס פונקטליך וואס דאס איז, איז דעמאלטס אפילו מעשהו מוכיחין, ער האט דא עוקר געווען להדיא, דאס ער האט געמאכט א קמיצה שלא לשמה. אלא לאו דסבר מרחשת היא וקא קמיץ לשם מרחשת וטעה. ער האט געמאכט די mistake. דהכא דווקא ביי מנחה וועל איך זאגן אז ס'ארבעט נישט די מעשהו מוכיחין עליה הא בעלמא עקירה בטעות הוה עקירה. עס קומט אויס רבי שמעון זאגט אזוי. רבי שמעון זאגט אז ביי מנחה ווי מעשהו מוכיחין דארט וועל איך זאגן אז אז א טעות איז נישט גענוג צו טוישן די זאך. פשט אזוי היות אזוי אנדערש איז איז דעמאלטס ווען דו קומסט להדיא זאגסט אז א מרחשת איז א מחבת, אויב דו זאגסט עס מיט באק ציינער okay האסטו עס געזאגט, אבער אויב האסטו עס נישט געזאגט אויב עס איז געווען א טעות איז דעמאלטס היות מעשהו מוכיחין איז עס נישט שטארק גענוג מוציא זיין די זאך פון חזקתו. מה שאין כן א זבח איז קבלה אחת לכולן שחיטה אחת לכולן איז דעמאלטס איז דא אפילו א שלא לשמה אפילו א פסול ביי א טעות אויכעט. איז זעהסטו על כל פנים אז ביי א זבח איז דא א שלא לשמה בטעות. אמר אביי ניין, לעולם דידע דמחבת הוא וקא קמיץ ליה לשם מרחשת. איי ודקא אמרת כמעשהו מוכיחין עליה מאי הוי? רבא לטעמיה דאמר רבא מחשבה דלא מעיקרא פסל רחמנא מחשבה דמעיקרא לא פסל רחמנא. ניין, פשט אין רבי שמעון איז אז רבי שמעון האלט אז ווען איינער מאכט א קמיצה מחמת לשם מרחשת האט ער גערעדט שטותים. ס'איז ס'איז גארנישט, ווייל דו קענסט נישט זאגן א בענקל איז א טיש, און ממילא איז עס, ווען עס איז קבלה אחת לכולם שחיטה אחת לכולם, איז דעמאלטס איז נישט מינכרא מילתא, דעמאלטס איז שלא לשמה איז א פראבלעם, אבער ווען ס'איז מינכרא מילתא און דו זאגסט אז א טיש איז א בענקל, איז דעמאלטס האסטו גארנישט געטון, דו האסט סתם גערעדט דברים בטלים האסט דיך פארשעמט, און ממילא, ניין, פשט אין רבי שמעון איז אפילו ווען א כהן מאכט א גראבע לשם יחוד און ער זאגט הריני קומץ מאכט לשם מרחשת, איז די הלכה ס'גייט מיך נישט אן וואס דו זאגסט, ווייל. ווייל ס'איז מעשה מוכיחין און מינכרא מילתא, און ממילא לעולם האסטו נישט קיין ראיה אז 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 עקירה בטעות איז הוה עקירה. זאגט די הייליגע משנה, התמידים אין מעכבין את המוספין, אונז זעמיר ווייטער אין די נושא פון זאכן וואס איז נישט מעכב איינער דעם צווייטן, איז יעדער איינער ווייסט וואס איז דאס א תמיד? מען ברענגט יעדע צופרי די ערשטע זאך אין בית המקדש הייבט מען אן די טאג מיט א תמיד של שחר, מען ענדיגט יעדן טאג די בית המקדש מיט א תמיד של בין בין הערבים, אינצווישן איז געווען אלע קרבנות, שבתות וואס נישט דא פארשטייט זיך קיין קרבנות נדבה, איז געווען נאר די קרבנות פון מוסף, שבת האט מען נאר געברענגט די קרבנות פון מוסף, יא ס'איז א מוסף, וואס מיינט מוסף? מוסף איז א plus וואס מען לייגט צו אויף שבת, דאס איז די מוסף, איז דאס איז די מוסף פון שבת, יום טוב, יום טוב קען מען ברענגן שוין דא כל מיני קרבנות חובה, ס'איז דא קרבנות קרבנות ראיה, חגיגה, שלמים'ס, יא דאס איז יום טוב איז דא א געוואלד פון קרבנות, קען זיין אפילו עולות, מחלוקת אין משניות, איז על כל פנים איז יא איז ווי האלט מען דא? פיין, דאס איז די דאס איז די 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 schedule אין די בית המקדש. יעצט, וואס איז אויב ס'איז נאר דא גענוג בהמות אדער פאר די תמידין אדער פאר די מוספין? איז די הלכה איז אז די תמידין אינם מעכבין את המוספין ולא מוספין מעכבין את התמידין ולא מוספין מעכבין זה את זה. יא meaning אז אויב איך האב נאר האלב פון די מוסף, די מוסף איז זיבן כבשים און איך האב נאר דריי, איז די דריי. לא יקריבו, דעמאלטס איז כ'ווייס נישט דאס איז מוסף מעכב זה את זה, אז אויב די מוסף האט א פר מיט א איל מיט א כבש, איז דעמאלטס איז ער נישט מעכב איינער דעם צווייטן. okay. לא יקריבו כבש בבוקר, יקריבו בין הערבים. אין אנדערע ווערטער, די תמיד שבין הערבים איז נישט די תמיד של שחר איז נישט מעכב די תמיד שבין הערבים. אמר רבי שמעון אימתי בזמן שאין אונסין או שוגגין. דאס איז נאר בזמן א אונס אדער א שוגג, אבל אם היו מזידין ולא הקריבו כבש בבוקר לא יקריבו בין הערבים. לא הקטירו קטורת בבוקר יקטירו קטורת, איז וואס אויב לא הקטירו קטורת בבוקר? איז דאמאלס יקטירו בין הערבים אמר רבי שמעון וכולהו יקריבו בין הערבים. אבער וואס איז אויב מען האט נישט געברענגט די קטורת של שחר, ברענגט מען די קטורת בין הערבים, אבער דעמאלטס האט מען געברענגט די גאנצע. יא אונז נארמאל ברענגט מען פרס בשחרית פרס בין הערבים, אויב מען האט נישט געברענגט די קטורת בשחר ברענגט מען די גאנצע מנה בין הערבים. okay. פארוואס? שאין מחנכין את מזבח הזהב, די שאין מחנכין גייט די גמרא מסביר זיין. ווען מען האט מחנך געווען די מזבח הזהב מיינט די ערשטע מאל וואס מען האט געברענגט א די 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 קטורת אויף די מזבח הזהב האט מען נאר געברענגט די קטורת מיט א גאנצע portion פון קטורת, ולא מזבח העולה אלא בתמיד של שחר, ולא את השלחן, די חינוך פון די שולחן איז נאר געווען בלחם הפנים בשבת, ולא את המנורת בשבעה נרות בין הערבים. וואס די part פון די משנה מיינט, און מיר זעהן אם ירצה השם ווען מען קומט דארט אן אין די גמרא. בעו מיניה רב חייא בר אבא מרב חסדא. ציבור שאין להם תמידין ומוספין, איזה מהם קודם. so א ציבור וואס האט נישט גענוג פאר ביידע, זיי האבן אדער תמידים אדער מוספין, וועלכע קומט קודם? גמרא איך פארשטיי נישט די שאלה, היכי דמי, אילימא תמידין דיומיה מוספין דיומיה, פשט היינט איז שבת, און היינט האסטו אדער איז דא, היינט איז דא אזוי, היינט איז דא, וויפיל כבשים ברענגט מען פאר די מוסף פון שבת? דאס האט קיינער נישט קיין תירוץ נישט צו קענען, ויום השבת, שני כבשים בני שנה תמימים, יא? שני כבשים, איז יעצט איז אזוי, קען מען דיר ברענגן די צוויי כבשים אדער פאר די מוסף, אדער פאר פאר די תמידים, beautiful. יא beautiful. איך האב פשוט זיכער געמאכט אז זענען ביידע כבשים בני שנה. יא איז איז די זעלבע זאך יא כבשים בני שנה איז איז יעצט איז שבת קודש איז זאל מען ברענגן ענדערש די תמיד אדער ענדערש זאל מען ברענגן די זאג מיר אויב דאס איז די שאלה ברענגט מען זיכער די תמיד פארוואס ווייל די תמיד האט צוויי מעלות איבער די מוסף ערשטנס איז תדיר צווייטנס איז מקודש ער איז special ווייל ער איז א שבת'דיגע תמיד. מען וואלט קענען מיינען, די גמרא אין זבחים טוט דאס אדורך, אז די תמיד איז א תמיד. זאגט גמרא ניין. די תמיד פון שבת איז נישט קיין תמיד פון אינמיטן וואך, עס איז א שבת'דיגע תמיד. קומט אויס די מוסף, אפילו עס איז א שבת'דיגע קרבן, האט נישט קיין שום מעלה איבער די תמיד. ווייל די תמיד האט ביידע מעלות, סיי תדיר און סיי מקודש. גמרא. איז אייך מילה מיט מין יום מסוף יום פשיט מין עדיף דארף לייט תודר מקדש אלו תמידין למחר מסוף נועד פשט איז אז היינט איז שבת איז מען וויל וויסן צו מען זאל ברענגען די מוסף פון היינט אדער די תמיד פון מארגן איז מיר תמידין עדיף נישט קיין תודר. עס איז נישט דא גענוג. כ'האב צוויי, כ'האב צוויי בהמות. ס'איז שבת, כ'האב צוויי בהמות. אדער ברענג איך די. יא, איך האב נישט יעצט מער. איז זאל איך ברענגן די תמידין מארגן אדער די מוסף היינט? גמרא פשוט אז איך ברענג די תמידין מארגן, פארוואס? אזוי טוט ער. זאג מיר אוי דילמא, ביסטו פון א דיווע דאווען א מקודש. אין other words, טו וואס דו ווילסט. ווייל פשט איז דו גייסט דא אריין אין א קאנפליקט פון צווישן תדיר און מקודש, און קיינער נישט בעסער, ווייל יעדער איינער האט א מעלה וואס די אנדערע האט נישט, און ממילא איז איז קענסט טון וואס דו ווילסט. meaning אדער whatever you do is right. Okay. איז אויב אזוי. איז איין מינוט, זאגט די גמרא. אה ניין דאס גופא די שאלה. אלא תמידין אלא מחר מוספין דהאידנא, תמידין עדיף נישט קיין תדיר אדער מוספין עדיף דארף זיין מקודש, דאס איז די שאלה, וואס איז בעסער תדיר אדער מקודש? אמר ליה תניתוה, so איך קען ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, ווייל ס'שטייט אין אונזער משנה אז תמידין אין מעכבין את המוספין ולא מוספין מעכבין את התמידין, ולא מוספין מעכבין זה את זה, so אין אונזער משנה שטייט אז די תמיד איז נישט מעכב די מוספין, די מוספין איז נישט מעכב די תמיד, whatever you got that's what you use, היכי דמי, אין וועלכע case רעדט די משנה? אילימא דאית ליה אז ס'איז דא גענוג. איז דא בעצם גענוג פאר אלעס? ולקדם און די גאנצע שאלה איז וואס צו ברענגן ערשט, צו מ'זאל ערשט ברענגען די תמיד צו מ'זאל ערשט ברענגען די מוסף, דאס ווייסט יעדער קינד אין חדר, והתניא מנין שלא דבר קודם תמיד של שחר תמיד למברך עליה העולה ואמר רבא העולה עולה ראשונה, איז עס זיכער אז די תמיד של שחר קומט קודם דאס איז זיכער נישט די שאלה בכלל, איז אויב אזוי קען נישט זיין אונזער משנה רעדט אז מ'האט גענוג פאר ביידע, און און די משנה קומט זאגן אז דו קענסט בעצם ברענגען די מוסף קודם ווייל דו קענסט נישט ברענגען די מוסף קודם, דארף ערשט ברענגען די תמיד, אלא פשיטא אונזער משנה רעדט דלית ליה אז נישט דא גענוג. Okay. ס'הייסט נישט דא גענוג פאר ביידע, איך האב נאר צוויי בהמות. פיין. אי דיומיה, אויב מען רעדט עס נישט דא גענוג אפילו פאר היינט, פאר די מוסף, איז אמאי. פארוואס זאל איך זאגן אז איך קען ברענגען די מוסף? ס'איז זיכער אז די תמיד זאל זיין קודם, תדיר מקודש תדיר. תדיר עדיף. אלא לאו, אז מען רעדט דלמחר. פשט איז אז מען האט גענוג פאר די מוסף פאר היינט, אדער פאר די תמיד פון מארגן. נו, וקתני המקום זה זה, דו קענסט טון וואס דו ווילסט, אלמא כי הדדי נינהו, זעסטו אז דו האסט געפרעגט א שאלה וועלכע איז קודם, צו די מוסף פון מארגן, צו די מוסף פון היינט אדער די תמיד פון מארגן, און די גמרא'ס תירוץ איז אז אונזער משנה שטייט, do whatever you want, אז התמידין והמוספין אין מעכבין זה את זה, און די איינציגסטע וועג ווי מען קען איינזעצן די משנה איז אז די מוספין פון היינט און די תמיד פון מארגן, ווייל אויב מען רעדט פון די תמיד פון היינט און מוספין פון היינט איז זיכער די תמיד היינט קודם, אויב מען רעדט פון די תמיד היינט און מוספין פון היינט און דו קענסט טון וועלכע דו ווילסט קודם, ס'איז זיכער נישט אמת, ווייל הוא העולה עולה ראשונה. איז אויב אזוי די איינציגסטע וועג וויאזוי מ'קען פארשטיין אין די משנה אז תמידין ומוספין אין מעכבין זה את זה, און do whatever you want, איז נאר די תמידין פון מארגן און די מוספין פון היינט. אמר אביי ניין. לעולם דאית ליה. פשט איז אז ס'איז דא גענוג פאר יעדעם איינעם. נאר וואס? נאר די שאלה איז לקדם. איי דו קשיא דאך שטייט דא וקודם. מצוה בעלמא. פשט איז אזוי. לעולם דאס אז דו זאגסט הוא העולה עולה ראשונה. איז די מצוה מן המובחר. אבער לעולם וואס אונזער משנה קומט זאגן איז, אז תמידין ומוספין אין מעכבין זה את זה מיינט אז ס'איז כשר. אויב דו האסט געברענגט ערשט די מוסף איז עס כשר. ס'וואלט געווען א, דאס קומט די משנה זאגן. ס'וואלט געווען א צד צו זאגן אז העולה עולה ראשונה איז מעכב, זאג איך ניין, העולה עולה ראשונה איז למצוה. און whatever you do האסטו יוצא געווען. וואס? ווען ווען איז מען מעכב די מוסף? שפעטער, נאך די. אבער ווען איז די מצוה צו מאכן? קענסט אינדערפרי מעכב זיין די מוסף? ניין, ס'מעג זיין. נו, זיכער צופרי, ווען דען? הייב אן זאגן. נו, זאג. זאג דארט. קיצור, מוספין. מוספין זענען דארט אין די, אין די, אין די, אין די, ס'אלץ גייט צוזאמען. Okay, זאגט די גמרא. תא שמע. אין פוחתין מששה טלאים המבוקרים בלשכת הטלאים, אז ס'איז אייביג דא זעקס שעפסעלעך וואס מ'האט זיכער געמאכט זיי האבן נישט קיין מום, אין די לשכת הטלאים, ס'איז געווען א לשכת הטלאים, און דארט איז אייביג געווען זעקס שעפסעלעך, פארוואס זעקס? כדי לשבת ושניים טובים של ראש השנה, אז זאל זיין פאר שבת, און אויב דו וועסט האבן צוויי טעג ראש השנה, וועסטו האבן א three day יום טוב, וואס מען טאר נישט טשעקן דעמאלטס קיין בהמות, און ממילא וויל איך זיכער מאכן אז ס'זאל זיין זעקס, right? ס'איז דא די זעקס שעפסעלעך. פאר די פאר די פאר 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 זעקס תמידים, יא יעדן טאג צוויי. נו, היכי דמי. אילימא דאית ליה תמידים מוספין, אויב ס'איז דא גענוג פאר די תמידים מוספין, איז דעמאלטס פארוואס דארף מען נאר זעקס שעפסעלעך? דארף מען האבן סאך מער, טובא הוה. אלא לאו דלית ליה, משמע מינה תמידין עדיפא. זייער אינטערעסאנט. so דא רעדט מען, obviously איז נישט דא גענוג בהמות, אויב איז דא גענוג בהמות דארף מען האבן סאך מער, דארף מען פאר די אלע מוספין אויך. על כרחך איז נישט דא גענוג בהמות. זעה איך אז אויב איז נישט דא גענוג בהמות, דארף איך salvage ן די זעקס בהמות וואס איז דא, כשר'ע בהמות, אלעס פאר די תמידים. זעסט, עס קומט אויס אז די תמיד היינט איז חשוב ווי די מוסף פון מארגן. די תמיד פון היינט שבת איז און די תמיד פון היינט ראש השנה, און די תמיד פון מארגן ראש השנה by the way איז פאר די מוסף פון היינט שבת און פאר ראש השנה. מנא לא. לעולם דאית ליה איז דא גענוג פאר יעדער וקאמר אין פוחתין מששה טלאים המבוקרין לתשעה טלאים ד' ימים קודם שחיטה. מען רעדט דא פון א special situation. אז דא אז דא הלכה אז פאר א תמיד דארף מען האבן ביקור ד' ימים. דאס איז נאר פאר תמידים, מוספים האבן נישט די הלכה. און ממילא מען רעדט נישט איז איז לעולם איז דא גענוג. נאר דו ווילסט היות איז די ביקור פון פיר טעג דארף מען האבן דארף מען אנגרייטן פארדעם אז זאל זיין פיר טעג אז ווען מען גייט אריין אין שבת זאל שוין זיין די בהמות וואס זאל וואס זאל זיין מסודר. יא meaning ווייל היות מען גייט דאך נישט קענען מבקר זיין די צווייטע טאג יום טוב דארפסטו זיכער מאכן אז די אז די ראש השנה די צווייטע טאג זאל שוין האבן געהאט ביקור פון פון פרייטאג right? און די דאס פון דאנערשטאג און די שבת'דיגע פון מיטוואך איז און מני בן בג בג דתניא בן בג בג אומר מנין לתמיד שטעון ביקור ד' ימים קודם שחיטה תלמוד לומר תשמרו רק במועדו דארט רעדט מען פאר די דארט רעדט מען פאר די ביי די תמיד און להלן הוא אומר ביי די פסח ואוי לכם משמרת עד ארבעה יום מה להלן איז געווען טעון ביקור ארבעה ימים קודם שחיטה אף כאן טעון ביקור יום שחיטה יא ווייל די אייבערשטער חודש עליכם דארט איז געווען איז געווען אויף שבת, פיר טעג פאר די די די, ס'איז געווען אויף שבת הגדול דארט יא, פיר טעג פאר פסח, ס'איז געווען אויף עשירי, און מ'האט עס געדארפט נעמען פיר טעג פריער אלס ביקור, און פון דארט נעמט מען ארויס אז די תמידים דארפן האבן ביקור, מ'לערנט ארויס א גזירה שווה פון פון משמרת משמרת, תשמרי משמרת, יא. און ממילא דאס איז א unique הלכה וואס מ'לערנט ארויס נאר ביי א תמיד, און דאס קומט די משנה דארט זאגן וועגן די זעקס טלאים, אבער עס האט גארנישט צו טון מיט, אוודאי געווען דארט בהמות לשפע. דו קענסט ברענגען דא א ראיה אז תמידים איז קודם מוספים. אמר ליה רב אשי, מ'קען נישט לערנען מיט דיך, והני שישה, שבעה הוו דאיכא צפרא דתלתא בשבתא. ווייל האסט אזוי, האסט, האסט. האסט, ניין האסט אזוי, האסט שבת, זונטאג און מאנטאג. איז דינסטאג צופרי, ווי גייסטו ברענגען א שעפסעלע? ער דארף דאך האבן ביקור. יא? יא, מען רעדט דאך דא. so די דינסטאג צופרי. איין מינוט געב מיך זען. אה, רש"י טוישט די גירסא, דאס איז די confusion דא. איין מינוט. so רש"י טוישט דא די גירסא, געב מיך א second. אה, ניין, רש"י איז אפן פאר די. basically, ער זאגט איז אז, ארי, ווי איז דא די ארבעה ימים? ניין, so רש"י איז אויך אפן צו אונזער גירסא, רש"י זאגט אז מען קען גורס זיין פונקט אזוי אונזער גירסא. so basically די פראבלעם איז אז פון אז א גאנצע טאג האב איך צייט צו זוכן א בהמה וואס איז שוין וואס איז זיכער גוט, וואס מ'האט שוין אפשר אפילו מבקר געווען, וואס איינער האלט חשבון אויף דעם פיר ימים. אבער מוצאי מוצאי יום טוב, מוצאי ראש השנה, קענסטו נישט זוכן א בהמה ביז מארגן צופרי. איז אויב אזוי, meaning בייטאג קענסטו זוכן א בהמה. so אויף דינסטאג נאכמיטאג האב איך נישט קיין פראבלעם, מ'וועט שוין טרעפן. אבער אויב די ווארט דא איז אז תמידים specially דארף מען האבן ביקור ארבעה ימים, איז דעמאלטס וואלט מען געדארפט האבן זיבן בהמות, וואלט דו וואלסט געדארפט האבן א בהמה פאר דינסטאג צופרי. זאגט די גמרא, ולטעמיך, אויב דאס איז אמת, תמני הוו, דהא איכא דפני דמעלי שבתא, דארפסט דאך האבן פון פרייטאג אויכעט. פרייטאג אויכעט. וואס? די תמיד שבין הערביים פון פרייטאג דארפסטו אויכעט האבן. okay, זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין קשיא, הא לא קשיא דלבתר אקריב קאמר, מען רעדט שוין נאכדעם, okay, מען האט שוין געהאט מקריב געווען די תמיד של שחר, די תמיד שבין הערביים, און יעצט ווען שבת גייט אריין, דעמאלטס דארף מען האבן זעקס טלאים, און אויב אזוי איז שווער למעשה גייען מיר צוריק מקום קמ שבע הוה, איז אויב אזוי וואלט מען געדארפט האבן זיבן פאר דינסטאג צופרי. אלא, זאגט די גמרא, basically וואס די גמרא וויל צוקומען דא איז, אז דו קענסט נישט ברענגען דא א ראיה ווייל די משנה איז א פראבלעם. אויב דו רעדסט אז ס'דא א special הלכה אז ערב שבת ראש השנה דארף מען האבן זעקס טלאים, פון דעם ווילסטו ברענגען א ראיה אז תמידים קודמים למוספים, יא ווייל זעסט אז ס'איז נאר דא דאס, איז איין מינוט, וואס האט די גמרא געענטפערט אויף דעם? אז דאס איז unique הלכה ביי די תמידין. יא? דאס איז unique הלכה ביי די תמידין. זאגט די גמרא, די גמרא, דאס מאכט נישט קיין sense anyway. פארוואס? ווייל איך וואלט געדארפט, אויב דו רעדסט פון די תמידין וואלט איך געדארפט האבן זיבן. זאגט די גמרא, אלא תנא בעלמא קאי, מען רעדט נישט ערב ראש השנה. און לעולם איז דא א דין אז מען דארף אייביג האבן זעקס שעפסעלעך. און מאי, און ס'האט גארנישט צוטון מיט שבת מיט ראש השנה, ס'איז הלכה, ס'איז הלכה אז אין די לשכת הטלאים דארף אייביג זיין זעקס clean שעפסעלעך אן קיין מום, און מאי כדי לשבת ביום של ראש השנה איז סימנא בעלמא, דאכי נמי דקתני כדי לשבת ולא קתני לשבת ביום של ראש השנה שמע מינה. לעולם איז דא א דין ווי ס'קומט פון די רש"י מסביר באריכות אז ס'האט צוטון מיט די חנוכת הבית ווען ווי אזוי ס'איז אזוי געשען. whatever די case איז, דא א הלכה אז אין לשכת הטלאים דארף אייביג זיין זעקס שעפסעלעך, וואס איז clean, וואס האבן געהאט ביקור ארבעה ימים. ס'האט גארנישט צו טון מיט תמידים קודמים למוספים, ס'איז דא גענוג שעפסעלעך, ס'איז דא בשפע פאר יעדעם, ס'איז נישט ראש השנה, ס'איז נישט ערב שבת, ס'איז נישט גארנישט. סתם, ס'איז א הלכה אז ס'דארף אייביג זיין גענוג שעפסעלעך. און פארוואס? קען זיין אז ס'איז just in case, וואס וועט זיין אויב מ'וועט נישט טרעפן? meaning, דו דארפסט האבן אייביג גענוג פאר דריי טעג. פארוואס? על כל צרה שלא תבוא, זאלסט אייביג האבן backup. יא, ס'איז קיינמאל נישט גוט אז זאלסט האבן וואס מ'וועט ארויסברענגען און ס'וועט זיין פסול. יא, מ'וועט זיין, ס'וועט זיין א בעל מום, מ'וועט פונקט טרעפן בשעת שחיטה. איז אייביג דא backup. און ס'וועט אייביג זיין backup פאר היינט און פאר מארגן און פאר איבערמארגן. יא, ס'דארף אייביג זיין. כמובן ס'האט גארנישט צוטון מיט אונזער סוגיא פון תמידין קודמים למוספים, ושלום.